Yawng hkra hte hpe kabu gara ngwipyaw ai Christmas rai u ga, ngu shakram mayu law. Ya anhte Karai Kasang a chyeju hte 2018 hpang jahtum na shata, anhte ya kalang mi bai KBC muna kyit hkai online TV lamang kaw e, Karai Kasang a mungga hpe anhte kalang mi bai aten kadun mi kaw jawm n-gun la ga, ngu saw mayu ai. Mahte a kabu gara shiga laika, daw kaba 2, daw kaji 1 hte 2, bai nna daw kaji 10 hte 11 hpe hti na nngai. Ya Herod hkawhkam a lakhtak e, Yuda mung na Betlehem mare hta Yesu shangai wa ngut jang, yu mu, hpaji rawng ai masha sinpraw mung na Yerusalem de sa du ma ai rai nna, shangai wa sai Yuda hkawhkam wa gaw, kanang rai nga a ta? Shi a shagan hpe sinpraw mung hta e anhte mu lu sagaw ai rai nna, shi hpe nawku na sa du ra ga ai, nga nna san ma ai. Daw kaji 10 hte 11, dai shagan hpe mu mu ai shaloi, shanhte nachying kabu gara nga ma ai. Dai nta hta e shang bang wa ma yang, dai ma kaji hte shi a kanu Mari hpe shanhte mu mu ai rai nna, lahput hput di let shi hpe nawku mu ai. Tinang a sut sumpu hpaw nhtawm, shi hpe aja, lawban hte mura ngu ai kumhpa hpe sak mu ai. Dai ni anhte ni jawm myit yu ga, ngu ai lam gaw, ya, hti maw wa ja chyum ga gaw, anhte yawng chye sai hte maren, hpaji rawng ai ni a kumhpa sak jaw ai lam re ai. Dai Madu hpang de sit sa wa nna, kumhpa hpe sak jaw ai lam re. Dai ni anhte Christmas aten re yang, anhte ma kumhpa grai sak jaw ga ai. Kaning re bai? Ga sak jaw na ga ta? Ya, ndai ja chyum ga hpe kachyi mi anhte ni sumru yu ga, ndai sinpraw mung na hpaji rawng ai ni ngu ai gaw, ndai lam hpe sawk yu ai shaloi lam masum mu lu ai. Langai, ndai ni gaw Babilon mung makau kaw na Parthia mung ngu ai nga, dai kaw na sa wa ni rai na re ngu nna sawk ai. Dai kaw e Babilon de bawng dung mat ai shaloi, n hkan wa mat ai hpaji rawng ai Yuda amyu ni tsawmra ngam nga ta ai. Dai na majaw shanhte ni, ndai ni gaw Yuda ni a labau hpe chye ai majaw, mi na myihtoi ga ni hpe chye ai majaw, ndai ni gaw sawk pru wa ai rai na re ngu sawk ai ni nga ai. Nkau mi gaw, ndai Meshiya du na lam hpe sawk sagawn ai hku n re sha, shata shagan ni hpe sawk sagawn ai, astrologers ni nga ma ai. Dai yang ndai ni hku na hpungtang hpaji sara ndai ni gaw, dai hpe sawk let, labau ni hpe gawn ra shaloi gaw, ndai myihtoi ni ka da labau ni hpe mung wa mu ai, ngu ai hpe, dai na majaw shanhte grau nna ya byin pru wa ai hte kalang ta ndai gaw, yu maya n re ngu hpe myit kau ai lam nga ai. Hpang jahtum langai mi gaw, hpa mi rai tim, ndai gaw Karai Kasang gaw ading tawk hpaji rawng ai ni hpe ading tawk shaga nna sa wa re ngu di tsun ai. Rai tim, ndai gara hku mi rai yang mi rai u ga, 1000 hku tsan di sa wa ra ai re. Dai shaloi shanhte sa wa ai kaw e, shanhte gaw ma hpe sak hkrum na matu dai sha n re. Shanhte sa ai gaw sa du nawku ma ai, kumhpa jaw let sa du nawku re ai. Ya ndai hpaji rawng ai ni jaw ai kumhpa masum, hpan masum hpe e tsun nga ai. Aja, lawban, mura. Tsawra ai anhte bu ni yawng hkra hte ndai kumhpa a lachyum hpe kachyi mi tsun mayu ai. Dai kumhpa a lam hpe tsun let, dai ni anhte hkap hkalum na Madu gaw kaning re ai wa re ta, ngu ai hpe anhte jawm myit yu ga. Langai gaw aja re. Aja ngu ai gaw, chyum labau gaw yu ai shaloi, hkawhkam ni hpe sha jaw ai, kaga ni hpe n jaw ai. Hkawhkam ni hpe jaw ai gaw law law jaw ai. Dai majaw, Shawlumon hkawhkam nga jang, Sheba hkawhkam jan wa sa jaw dat ai, kalang ta 100 jan. Dai zawn zawn re hkawhkam hpe gaw sa jaw ai aja ni gaw grai law mat ai re ai. Dai majaw, ndai kaw e Madu Yesu hpe aja sa jaw ai ngu gaw, hkawhkam re ngu ai lachyum re. Dai majaw, Madu Yesu shangai wa gaw, hkawhkam shangai wa ai ga re. Hkawhkam ngu gaw, daru magam hpung shingkang hpring ai, shingkang shingwang nga ai, yawng hpe bung hkup nna, shi hta e tsun shaga na amying pa wa grai kaba wa re ai, shi tsun ai hku galaw ra ai hpan re ai. Dai majaw, dai ni anhte hkap hkalum taw nga ai Madu Yesu ngu gaw, ma nga kasha langai sha n re, hkawhkam re ai ngu ai hku na wa masat ai hpe mu lu ai. Nambat lahkawng gaw Lawban re. Lawban ngu ai gaw, shi a chyum masa gaw yu ai shaloi gaw, ndai wanat hkungga nawng ai aten ahkying hta, grai manam pyaw ai nsa ndai pru wa na matu, gat bang ya ai, manam pyaw ai sau re. Shi hpe gat bang dat ai shaloi yawng gaw ndai hpe manam marawp la nna, myit ngwi simsa ai hpe lu la let, hkungga ndai gaw Karai Kasang gaw hkrang pru na matu jai lang ai rai re ai. Dai ni na ten ahkying kaw mung hkamja lam hku jai ai ni nga ai, myit a simsa lam hku jai ai ni nga ai, ndai gaw yawng hpe shapyaw lu nna, ndai bungli hpe galaw ai lam gaw, yawng a matu Karai Kasang kaw hkrang na matu galaw ai lam kaw jai lang ai arung arai re. Dai majaw, ndai gaw Madu Yesu hpe hpa baw ngu mayu i nga jang, Madu dai ni shangai wa Yesu gaw hkinjawng kaba re ngu ai ga re. Shi gaw ndai myi moi na hkinjawng ni gaw shanhte hpe sa matut mahkai ra ai, ngai mara lu jang, hkinjawng kaw sa nna, ngai na mara hpe hpyi nem tawngban ya na matu, hkungga shan hpai sa ra re. Rai nna, dai hkinjawng gaw ndai hkungga hpe e sat nna lajang ya hkungri kaw mara ya ngut ai hpang, ngai gaw mara lawt ai hkrum ai re ai. Rai timung, dai ni anhte Chyum laika, Hebre daw kaba 2 daw kaji 17 kaw kaning hku nga da i nga yang, dai re ai majaw, shi gaw Karai Kasang hte seng ai lam hta matsan dum chye ai hte kangka re ai hkinjawng agyi rai nna, shinggyim masha ni a matu mara gawng malai hkungga jaw lu u ga, lam shagu hta kahpu kanau ni hte bung lu na sun ang nga ai. Kahpu kanau ni hte bung lu na ngu gaw, dai ni anhte zawn zawn, shinggyim masha ni zawn zawn rai nna, sa wa ai lam hpe tsun ai. Tsun nna shi gaw hkinjawng agyi ngu na nang kaw tsun da re. Hkinjawng agyi tai nna, dai majaw, moi na ni gaw hkinjawng agyi kaw sa let, Karai Kasang hte matut mahkai, mahku mara bai lu na matu galaw ai. Dai ni anhte Madu Yesu sa ai ngu gaw, dai ni anhte na hkinjawng agyi gaw Madu Yesu re. Madu Yesu kaw na ngu di tsun dat jang, anhte yawng hkrang ai re ai. Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta ngu na mara hpyi nem dat jang, anhte mara lawt ai hkrum ai re. Madu Yesu hta kamsham dat jang, anhte wa hkye hkrang la ai lam lu ai lam re. Dai majaw, anhte a matu hkinjawng hku sa wa re ngu ai hpe, ndai Lawban hte lachyum shapraw ai lam hpe mung mu lu ai. Hpang jahtum na langai gaw mura re ai. Mura hpe gaw law malawng gaw masha si mang kaw chya ai sau re. Dai majaw nkau mi gaw, ndai Madu Yesu shangai wa kabu gara ten gaw hpa majaw masha si kaw chya baw sau hpe jaw ai i ngu nna, jaw shut ai kun ngu law law htai ma ai. Rai timung, n re, shi lachyum rawng ai. Ndai kaw e, Hebre laika daw kaba 10 daw kaji 10 kaw e, anhte jawm n-gun la ga, Hebre daw kaba 10 daw kaji 10. Dai myit ra ai hku a gawp e, Yesu Hkristu a hkumhkrang hpe nang lata sha nawng ya ai a marang e, anhte gaw shachyoi shapra ai hkrum sagaw ai. Ya, ndai gaw si mang kaw chya ai re teng ai. Rai tim, Madu Yesu, nang gaw anhte a gawng malai hkungga tai nna, nang kaja wa si ra ai, ngu ai lachyum hpe wa shapraw re. Gawng malai hkungga tai ya. Dai majaw, dai ni anhte Christmas aten rai yang, kabu gara ai Christmas ngu anhte tsun ai. Kaja kabu na zawn nga sani? Nkau December kaw rai jang, tinang a kun dinghku gaw, jinghku jingyu ni gaw, si hkrung si htan hkrum di, myit grai n pyaw ai, mahkrum madup lama ma hkrum kadu dai rai yang, kabu gara ai Christmas ngu naw lu tsun na ni? Dai ni myu sha ni a yak hkak jam jau ai lam hpe e masha myit dat ai shaloi, kabu gara ai Christmas ngu tsun na loi ai i? Dai ni December gaw anhte kaw e hkra machyi lam ni grai nga. Dai lam ni hpe myit dat ai shaloi, December ndai wa kabu gara Christmas ngu tsun na naw loi ai i, ngu myit yu na lam nga ai. Ndai gaw kabu gara ai, ngu gaw, ga shaka dingsa Madu Yesu n sa shi shaloi gaw, anhte na mara ni mahkra, anhte gaw tara grai hkrak ai nga ai, dai tara hpe atsawm lu hkan jang, anhte gaw lawt lu na re. Rai timung, dai tara yawng kadai lu hkan ai ta? Kadai n lu hkan ai. Dai majaw, shanhte gaw lawt lu na matu mara langai galaw shut ai dum jang, mara hte hkungga shan hpai sa ai. Nkau kau hpe gaw, tinang na shawng gaw, mara ni ram daw kai wa n kaba ai nga jang mung kyu hpyi ya nna, mara gaw du sat kaw yawng shagun let nam de kabai bang kau. Dai majaw, du sat ai gaw nam de kagat mat wa nna, ngai gaw mara lawt ai re. Dai ni gaw, dai zawn zawn re, tara mu gaw prai mat ai n re, Chyum laika ga shaka dingsa na tara ma n prai ai, ga shaka nnan na tara hta e, Madu Yesu sa a majaw tara prai mat ai n re, Yesu sa ai gaw tara hpe shadik shatup ya ga she re, anhte n dang hkan ai. Re majaw gaw, Madu Yesu gaw anhte a malai, anhte gawng kya ai majaw tara tut lai wa hpe mara hkam kau ya nna, dai ni sa wa lam gaw, shi a birthday re. Dai ni birthday gaw mungkan ting galaw ai, anhte yawng ma galaw ai. Shangai wa sai hte ma nga hpe yu nna yung grai kabu let, shi hpe happy birthday galaw ai. Birthday shaning du shagu anhte galaw ai. Mungkan ting birthday ngu gaw pyaw ai hku she galaw ai. Ndai ma kaba wa loi, sarawun kaba ni, sara kaba, sarama kaba, hpyen du ni tai wa na matu, masha kaba tai wa na matu, grai myit su na matu, yup myit n ta? Rai tim, dai ni anhte hkalum taw nga Madu gaw, anhte na matu, sa si hkam na matu, sa wa share. Dai hpe kapyawn di anhte yu ra ai. Sa si hkam na matu hte, hkinjawng agyi sa tai ya na matu hte, anhte na hkawhkam sa tai na matu sa wa ai re. Dai hku re ai, si hkam na matu sa wa ai wa a shangai wa ai birthday re. Shi a majaw sha dai ni anhte gaw, yubak galaw nna, yubak a shabrai gaw si mat nna, anhte ni a htawm hpang na hkrun lam gaw myit mada shara n nga mat sai re ai. Rai tim, dai kaw na anhte hpe hkye la nna, myit mada shara nga ai de, shi hpe kamsham nna sumsing mungdan hkrun lam de, anhte sa wa na matu, du sa wa ai lam hpaw ya, tsin-yam hkrum na matu, yak hkak hkrum na matu, nni nkri hkrum na matu, du sa wa Madu re. Dai majaw, ndai ram kaba ai chyeju asak hpe e gun sa wa ya, dai Madu a shangai nhtoi kaw anhte ni kabu gara Christmas ngu tsun na matu gade ging dan a ta? Dai majaw, Happy Christmas ngu ai hta Merry Christmas, Joy ngu anhte tsun ai. Happy hta grau ai majaw re, yum ya pyaw ai n re, yum ya ma nga langai shangai wa n re ai. Anhte yawng a matu shangai wa hkye la Madu re majaw, anhte kabu ai. Dai majaw, ya hpaji rawng ai ni gaw ma nga sa yu sha n rai, maw, aja, lawban, mura, nang anhte na hkawhkam re, nang anhte na hkinjawng re, nang anhte hpe hkye la na matu, hkungga shan tai na matu sa wa re ngu di, kumhpa sa jaw, dai ni anhte gaw taw, dai ni anhte dai Madu hpe tau na matu, dai Madu ra ai hpa baw re ta ngu ai hpe, ya kalang bai shangai ai birthday ten gaw kalang bai myit yu di, Karai Kasang ra ai nye myit masin gaw hpa baw naw ra ai ta ngu hpe, sawn shachyaw let dai ni dai Madu hpe jaw na kumhpa gaw, nye a myit kraw kata kaw na prut pru wa ai tsawra kumhpa, chyeju dum kumhpa rai nna re ai. Dai majaw, tsawra ai anhte nu wa hpung masha ni, anhte yawng hkra hte kabu gara ai Christmas aten gaw, dai kabu gara ging ai lam hpe bai ta ting myit sumru rai nna, anhte gara hku bai hkawm sa wa ga law, anhte grai kabu gara ai sak hkrung lam hpe mu nna, Madu Yesu hpe yawng mu mada lu ai, Christmas a namchyim ajet hpe mu mada lu ai lam rai lu u ga, ngu di saw let, mungga kadun hpe hpungdim ai re law, chyeju kaba sai.